Anak ini mengira dokter cantik ini mau melamarnya, makanya dia langsung heboh dan senang banget. Tapi begitu sang dokter membalik cincinnya, tapi sebelumnya, kalau kamu sayang sama ibumu, pencet dulu tombol like. Kalau kamu juga cinta banget sama ayahmu, sekalian tekan tombol subscribe-nya. Tapi, kalau kamu skip dua-duanya, ya gua nggak mau nuduh sih, tapi anak durhaka kali ya. Oh iya, katanya sih, anak durhaka tuh nggak bisa kirim emoji hati di kolom komentar. Coba saja kalau kamu nggak percaya, dia langsung kaget. Ternyata itu suntikan. Dan katanya, dia bakal menyuntik siapapun yang nggak ngasih like.